بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Avek limem nou demann ed, avek limem nou demann sekour, avek limem nou demann pardon. Nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so dernie profet ki li finn anvwaye lor later, pou ki insan kapav viv an imitan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li pou amenn enn lavi ki parfe, sa li pou rekolte li lor later e plis ankor dan axirat. Ser frer e ser, letan pas vit, zour pe al vit, Ramadan pe al fini. Samem tou ki laplipar seki ena dan nou latet, ti fek koz Ramadan rantre, pe atann kan mu'takif pou rant dan masjid, inn fini rantre, de zour inn ale. Sa rapel nou a enn khoutba ki mo ti fer mwa personelman lor al-Asr. E nou pa ti ankor terminn li, sitan li pran tro boukou letan. Nou pou esey gete ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, e nou pa pou resi terminn li malerezman. Ti ena trwa definision al-Asr, kot Allah fer serman lor al-Asr. Enn, li dir, pran depi to ne ziska ki to mor. Allah fer serman lor sa letan la, to lavi lor dunia. Allah dir, wal asr, bann savan explike dir, li pe fer serman lor namaz asar. E nou ti donn lexanp, man fatathu salatul asr, selwi ki linn perdi namaz asar, koumsi dire, bannla inn kokin so madam, so zanfan, so fami, so kas. Sa leta ki li pou ete la, afole, abriti, bat dan latet, koumsamem li pou reprezante dan tribinal kot Allah kan to mank namaz asar. E nou ti donn listwar de Sulaiman alayhi salam. Trwaziem meaning, se ki namaz asar, le mo asar, li sorti dan enn mo an arab ki nou apel asir. Asir ve dir ji. An term angle, nou dir li to squeeze. Kan ou pran enn zoranz, ou trap li, ou ser li, ou pe tir tou ji ki ena, ariv enn moman ki arive, ou nepli ena ji. Ki arive? Tou ji la inn fini. Li absoliman parey kouma enn blok glason. Kan ou tir glason andeor friz, laglasir, li koumans fonn, gout delo la ale. Ou letan lor later, li koumsa. Blok glason la, ou letan sa. Sa zoranz la, la, once ki pena zi, vedir ou letan fini. Allah Taala pe fer serman lor sa kitsoz la. E nou ti dir, Imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, li dir, "لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم." Imam Ash-Shafi'i dir, si Allah Taala pa ti desann okenn explikasion, okenn prev, okenn lezot soura dan enn fason parle, ot, zis soura Al-Asr, soura 103, ki ena trwa ayat, li ti pou sifi pou insan viv dapre lansegnman de Lislam. Imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, li dir sa. Direkteman, nou vinn dan soura la. Nou konpran se kwa Wal Asr. Allah pe fer serman. E nou dir ki plizier plas ankor e plizier kitsoz ki Allah fer serman, wal layli, lor lanwit, wan nahar, wash shams, wad duha, et cetera. La, li pe explik nou lor, apre ki dan tou sa plas ki ena dan Koran la, inn fini fer serman, dernie soura ki Allah fer serman, se dan soura Al-Asr. E kan nou dir letan, li anglob tou sa lezot kitsoz la, lanwit, soley, wad duha, et cetera. Le mo inna dan soura Al-Asr. Wal asri, innal insana lafi khusr. Inna, ki vedir inna? Allah subhanahu wa ta'ala servi le mo inna. Inna vedir li anlev dout, li kre sertitid. Mo redir, kan Allah dir inna, sertennman, vedir mo pe anlev dout. Atansion, to krwar pe koz avek lot dimoun sa. Non, mo pe koz ar twa, twa, tomem twa. Sa fason la ki Allah pe deal, pe koz avek nou la. Innal insan. Le mo inna, serten, pe lev dout e pe kre sertitid. De lot kote, nou pena okenn sime sorti, vedir, non, li pe koz avek bann, zis bann ki ena labarb blan, oubien zis bann ki fer mesan lor later, zis bann ki dezobeir Allah. Non, tou rant dan sa parol la. Inna, sertennman, avek tou lanfaz, tou sertitid, Allah subhanahu wa ta'ala servi le mo inna. Nou kontigne. Apre inna ki nou ena? Insan. Enn mo ki o singilie, Allah subhanahu wa ta'ala dir innal insan. Li pa'nn dir innan nas an zeneral. Si la mo dir dan masjid, kom par exanp, mo adres tou bann dimoun, tou bann mousalli, vedir, ena pa pou kas latet parski li pa pe koz zis avek mwa. Si mo dir, twa Arshad, tomem twa semiz ble, li pe gagn enn saler pe sot dan so figir la. Li dir, ki kestion li pou poz mwa? Li panike, pa kone. Sa le mo insan ki Allah inn met o singilie la, vedir li enn reminder pou sakenn parmi nou ki lir soura la. Le mo insan, kan li finn met li o singilie, e plizier plas kan Allah Taala servi singilie dan Koran, li enn reminder pou to reflekte lor to prop aksion. Pa dir non, lor intel ki pe koze, sa bay la, ha. Non, lor tomem twa, sakenn parmi nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir insan, li pa'nn dir zenn, li pa'nn dir vie, li pa'nn dir gran, li pa'nn dir matirite, li anglob tou seki apel fakilte de lintelizans, pou diferansie ant zanimo ek insan, enn ki ena lintelizans. Donk, tou anglobe ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala, sa amenn nou a reflesi, mo ki li'nn servi avan inna, vedir avek sertitid, inn anlev tou dout ki to ena, atansion, pa pe koz ar twa, to pa figire ladan, non. Insan, inn apel twa insan o singilie, pou ki sakenn pran sa mesaz la an konsiderasion. E kan nou al enn tigit pli par devan, nou get insan ankor, seki zoli, sa voudre ki zot port latansion. Insan ena de signifikasion. Insan, li sorti dan lemo nasiya. Nasiya vedir oubliye. Souvan defwa dan ou lakaz, antan ki enn paran, ou pa tann mama la oubien papa la dir, "Konbien fwa pou dir twa aprann, to pa konpran?" Sa kout dan sa nou la, ki fer? Me piti la bliye. Me li natirel, parski insan sort dan lemo nasiya, vedir oubliye. Be pa koz samem Allah Taala inn anvway 124 000 profet lor later, ki fer? Pou rapel dimoun, dimoun ena tandans oubliye. Kifer Allah dir dan Koran, "Fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel sa, li profit enn mu'min. Donk, enn mizilman, li pou ena sa tandans oubliye la, li. Me selwi ki pran Koran, selwi ki pran Soura Al-Asr, e si zot osi rapel, nou ti dir ki bann sahaba, ridwanullahi alayhim, dan nou premie khoutba, zot ti ena labitid, avan ki zot separe, zot ti pe rapel sakenn enn a lot, lir Soura Wal Asr. "Wal asri, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabr." Apre zot fer salam, zot ale. Osi lontan ki ou pran Koran kom enn reminder dan ou lavi, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou kadre. Ou pa oubliye pou al tom dan lot kategori, kot la pou ena pinision pou vinn lor ou. Sa enn signifikasion de insan. Innal insan, Allah pe fer kone ki sertennman insan, tre sertennman, sir insan, insan ena enn tandans oubliye. Deziem signifikasion de insan, seki nou apel, li sorti dan lemo uns. Uns, an arab, li ve dir lafeksion. Li ve dir lamour. Ou pa trouve zordi zour, ant enn zanfan avek so papa ek so mama, li kontan so mama. Mama la kontan so zanfan. Ziska ki li'nn kontan, li'nn kontan, li'nn kontan, li'nn gat li, li'nn gat li, ziska ki nou trouv dan sertenn kondision, zanfan la inn pouri. Bizin galoup kot imam, galoup kot intel pou dres li, me tro tar. Donk, sa insan la, li ena enn meaning de oubliye, e li ena enn lot meaning de li kre sa lafeksion la ant enn paran avek so zanfan, ant dimoun, dimoun, ant kamarad, kamarad dan travay, li ale mem koumsa, ant musalli, musalli. Ena sa dan insan, li kre sa lafeksion la, li kre sa lamour la. Me le problem vinn kot sa? Se ki, bazan lor sa definision de insan la, kan insan li pran sa lamour e lafeksion la, li investi li plis vizavi so zanfan, li investi li plis vizavi so kas, li investi li plis vizavi dounia, olie ki li ti bizin investi sa lamour, sa lafeksion la, zis pou selwi ki'nn kre li, Allah subhanahu wa ta'ala. E se enn prev ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan bann soura ki ena, ki insan kontan, "Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma." E zot kontan kas boukou, boukou. Ki Allah dir dan soura At-Takathur, "Alhakumut takathur." Ki kiksoz inn devie zot, inn distrer zot? Galoup deryer dounia, met parkour. Mo ena tel loto, mo sanze, mo met lot. Mo'nn aste enn later, mo aste enn deziem. Mo piti inn al tel pei pou aprann, mo pou avoy li pli lwin mwa. Mo'nn fer tel santimet gato, 5 par 9, dan mo maryaz lot tifi la, mo fer pli gro. Li met parkour lor dounia. Li'nn amoure, afeksione, li'nn devlop lamour pou sa dounia la. Ziska ki li'nn tom dan perdision. Ziska ki li pa'nn finn devlop lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Adiyat, "Wa innahu li hubbil khayri la shadid." Tafsir Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, le mo khayr, ki zot inn devlop enn lamour, khayr ve dir le bien. Isi, Ibn Abbas inn kalifie khayr kom dounia avek paysa. Dounia ek paysa. Dimoun lor later, li travay pou sa dounia la. Li travay pou li gagn kas. Ziska ki nou trouv li de nos jours, enn dimoun pa sifi pou amenn happiness dan lakaz. Fodre mo travay, mo fer mo madam si travay, an pansan ki sa pou amenn happiness, me li zero. Si mo ti pou pran mo lamour, mo ti pou pran mo letan, mo investi li pou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, depann lor Allah subhanahu wa ta'ala, san okenn dout, se Allah ta'ala ki pou amenn happiness, trankilite, benediksion dan mwa, dan mo fami ek dan mo kas. Donk, larealite, apre ki nou'nn get lemo inna, nou'nn get lemo insan, singilie, li reflekte lor sakenn parmi nou. Lemo insan, li ena de definision. Enn definision oubliye, deziem definision lamour, lafeksion. Me malerezman, kan li'nn pran sa lamour, lafeksion la, li'nn donn sa plis, li'nn atas li ar dounia. Li pa'nn donn sa a Allah subhanahu wa ta'ala, san okenn dout, se perdision ki li ete. Donk, nou kapav dir, dan term computer, by default, by default, Insan dan perdision. Tou insan dan perdision. Nou kontign divan. إن الإنسان لفي خسر. Allah subhanahu wa ta'ala dir, dimoun dan lapert. Dan term angle, nou dir li, li dan loss. Vedir ki li finn nwaye dan enn lapert. Li'nn antere dan enn lapert. Kifer nou pe dir sa? Allah subhanahu wa ta'ala, si li dir, إن الإنسان, bann ki konpran arab, khasir. Vedir li enn perdan. Li enn perdan. Nou kapav dir li lor sirfas lapert. Vedir li pa ankor koule. Nou dir enn dimoun, هو في المسجد, li dan masjid. Vedir, ou get dan drwat, ou trouv itikaf, ou get dan gos, itikaf, ou get par devan, ou trouv bann dimoun dan premie saf, ou get alaryer, ou trouv dimoun. Ou ankor pe kapav trouve. Me kan ou dir, لفي خسر, li dan enn lapert, ki li'nn toufe, li'nn nwaye. Sa nivo la, Allah pe dir nou by default, hein, insan, li dan sa kalite perdision la. E to pou al reflesi alafin, si Allah permet nou pou nou resi terminn li, kouma se fait-il ki vreman insan, li'nn toufe dan lapert? Allah subhanahu wa ta'ala, kan li servi lemo fi dan Quran, e li atas li avek bann kiksoz negatif. Kom par exanp, fi vedir dan, hein. Kan li dir في خسر, vedir في خسر, li sibmerze, li'nn toufe dan sa perdision la. Koumsa mem dan lot plas Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Jumu'ah, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Li servi prepozision, lemo fi, atase avek tou bann kiksoz ki negatif. Dalal, perdision, egare. Sa stil Quran. Pou fer ou konpran ki dan soura Al-Asr, kot Allah dir, إن الإنسان لفي خسر. Li vreman dan enn perdision, dan trou anba. E de lot kote, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li servi lemo ala, vedir lor, li montre enn kiksoz pozitif. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون, dan soura Luqman, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir sa bann la, se gidans ki ti avek zot, li servi lemo ala. Se zis pou konpran kifer Allah inn servi lemo fi. Fi servi ki atas avek tou bann kiksoz negatif. E pou montre ki degre, ki profonder, li vreman extra profon. Li nwaye dan perdision. E nou kontign lor sa trwa mo la mem nou ete la. Inna, nou explike, insan, so definision, kifer li o singilie. Fi, nou explike, kifer ena lafi. Nou ti kapav dir, الرجل في السيارة. Misie la, li dan loto. Me lafi, kifer inn met enn lam ar li? Bann savan explike dir, sa lam ki ena isi la, se enn lam ki nou apel lam at-tawkid. Lam at-tawkid, li montre lanfaz. Vedir, si to pa pe konpran, atann mo servi enn mo ki to pli konpran. Se sa stil la ki Allah pe dir twa. Si dir twa, إن الإنسان في خسر. Insan dan perdision. Hein, perdision, wi. Li'nn servi sa mo lam la. إن الإنسان لفي خسر. Sertennman, vreman, avek tou sertitid, insan, li dan perdision. Li'nn egare. So lavi lor later pa bon. Se sa ki Allah pe fer kone. Inn met sa lam la pou met lanfaz dan parol, explikasion ki li pe fer konn lor khusr. Nou al enn tigit devan. Allah Taala dir, إن الإنسان لفي خسر. Bann ki konpran arab touzour. Rin, se tanwin, de zer, bann ki'nn aprann koumsa, oubien kasratan. Bann savan explike dir, kan ena de zer kasratan dan finision enn alfabe ki trouv dan enn mo, التنوين تفيد التعظيم. Li montre ki groser, ki grander, ki kalite gravite li ete sa. Kan li dir khusr, laperdision, kan li dir khusrin, vedir enn perdision bien profon mem sa. Li, kouma nou dir, li nwaye. Se sa ki bann savan explike, kan ena khusrin, ena kasra, ena kasratan, ena de zer, li pe montre a ki nivo vreman dimoun li dan perdision. Si nou get tre bien, ser frer e ser, seki dimoun ki lor later, ki konn servi so letan, alhamdulillah, li pa pou et kategorize dan sa perdision ki Allah subhanahu wa ta'ala pe explike. Me kestion ki nou poz nou, ki kalite perdision ki Allah Ta'ala pe explik nou isi? Dan lemo khusr, nou ena trwa kalite perdision ki Allah Ta'ala servi dan Koran. Touzour, bann savan explike dir, osi lontan ki ena enn mo ki azoute dan sa mo la, enn alfabet ki azoute dan mo la, mo la vinn pli pwisan, li vinn pli gravite, li ena pli soufrans. Allah subhanahu wa ta'ala dir khusr, ena trwa alfabet dan sa mo la. Samem ki nou trouve, innal insana lafi khusr. Insan li dan enn perdision, enn los zeneral. Lot plas kot Allah subhanahu wa ta'ala servi khasaran, ena sink alfabet. Vedir sa enn perdision la, li pli dir la, li pli pa bon la. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Isra, ayat 82, "Wala yazidu zalimina illa khasara." E enn zalim, se enn ki fer ditor, enn ki fer pese. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Koran pa pou profit nanye a sa zalim la, a sa ki fer ditor la, a sa ki dezobeir la, a sa kafir la, exsepte ki ditor, khasara, perdision. Kifer? Me li deza, li pa amenn iman dan Koran li. Li deza dan los. Aster Allah pe dir, li pa pe pran Koran la an konsiderasion, li vinn pli dan los ankor. Pou montre ou gravite, kan enn alfabet azoute dan sa lemo khasara la, li vinn pli grav ankor. Nou al enn tigit pli devan. Kot ena set alfabet. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Hajj, ayat nimero 11, "Khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin." Allah subhanahu wa ta'ala dir, li'nn perdi dunya e li'nn perdi akhirat, vedir lor dunya so lavi pa ti dapre lobeisans Allah, li pa'nn gagn pou fer sifizaman bon aksion, alor li pa'nn gard nanye pou dan so kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Otomatik, li perdi akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala kalifie sa kalite perdan la kom enn khusran al-mubin, enn perdan, perdan, perdan mem. Nanye pa benefisie li. E koumsa mem, kan nou get, "Innal insana lafi khusr", insan dan perdision. Ki kalite perdision? Vedir, li perdi dan pena bon manier dan li. Li perdi dan koup relasion avek so fami. Li perdi dan pa konn koze. Li perdi dan pa konn eliminn bann move manier ek li. E la, nou sezir sa lokazion la, si gro seytann inn atase, to ankor ena bann vilin manier dan twa, to ankor pa pe fer swalat, to ankor neglizan lor Koran, be, innal insana lafi khusr. To dan perdision. To bizin lev to latet andeor delo pou gete, pou to pa nwaye dan sa perdision la ankor. Esey soufle, esey rod bann sekour. E kan nou get relasion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer serman lor lemo de asr ek li finn fer serman toutswit apre sa lor insan, pou montre ki enn dimoun, enn dimoun lor dunya, kan nou koz enn biznes, kan nou koz enn biznes, li pe koumans fer enn biznes, li bizin kapital, li bizin peysa. Li pou koumans enn biznes, fer container vini, li bizin peysa. Alor, si li koumans investi, li fer container vini. Apre 2 mwa, 3 mwa, li kont so kapital 100 000 la, li vinn 200 000. Kouma ou pou trouv li la? Li riye, li kontan, tou riye ar li. Kifer? Definision dunya, li'nn ena kapital peysa, li'nn investi li, li'nn fer enn trade, enn biznes lor dunya, e li'nn gagn profi, li kontan. Lekontrer, si samem insan, li'nn fer enn biznes, li'nn investi 100 000, apre 3 mwa, 100 000 la res zis 1000 roupi. Li vinn game over, figir boxer, e li manz bilin bilong. Kifer? Parski li'nn fer lapert, li'nn fer los. Sa nou pe koz dealing lor dunya. Kan to fer tranzaksion, to investi to kapital peysa dan biznes, to gagn ogmantasion dan kas, to kontan, to fer lapert, to game over. Me kan nou pran sa soura la, soura Al-Asr, tou dimoun, li dan enn tranzaksion. Sakenn parmi nou ki nou ena isi, ser frer e ser, nou dan enn tranzaksion la. Avek kisannla nou pe deal, ki nou prodwi e ki nou kapital. Nou kapital, se letan. Ou kapital, ser frer e ser, letan. Sak segonn ki pe ekoule, sak minit ki pe ekoule, sak zour ki pe ekoule, sak semenn ki pe ekoule, sak mwa ki pe ekoule, sa kapital la, pey sa la pe ale. Si ou pa aste kiksoz, ou pa investi li, li pou devalie. Dolar pe res monte. Ero pe res monte. Pou kiksoz dign, si ou pa pran sa enn segonn, enn minit, enn erdtan la, ou dir, Alhamdulillah, ou pe investi li par dir enn zikrullah, ou pe investi li par fer sijda, ou pe investi li par fer salat, ou pe investi li par lir Koran, ou pe investi li mem par tir enn kiksoz ki kapav fer lemal lor later, dan semin dimoun, ou met dan kwin, zis pou plezir Allah. Se tranzaksion ki ena, letan ki Allah finn donn ou kapital, komodite, prodwi ki ou pe aste, se kwa? Nou tou pe galoup deryer sa prodwi la. Se Jannat. Se paradi. Vedir, tank sa kapital ki Allah Taala finn donn ou lor later pou viv la, li limite, lakoz sa nou revinn a trwaziem definision. Li kouma sa zoranz ki ou pe prese la la, zi la pe desann, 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 apre ou trouv li vinn gout gout, koumsamem ou letan la. Pou ariv enn moman, ou pe koumans malad, ou koumans lor lili, ou roh kit ou ale. Tank ou ena letan la, kapital la avek ou la dan ou lame, investi li. E tank ou kapav fer li, fer li pli vit, pa atann dernie ler. Se sa kapital ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou, ser frer e ser, sakenn parmi nou. E vreman, si nou get tre bien, prodwi la, li pa si bon marse. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Tawbah, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Signifikasion ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allah subhanahu wa ta'ala, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala aste de bann mu'min zot nafs, vedir tank to'nn leve zordi 2 er dimatin, 3 er dimatin, to'nn fer to tahajjud, kot ena dimoun petet pe ronfle. Sa sakrifis la, sa nafs la, ki to'nn apez li la, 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 samem prodwi ki to pe rode la, Jannat. Kot lezot dimoun pe dormi, twa to ti pe lir Koran, to pe investi to kapital letan pou gagn enn plas dan paradi. Sa twa to investisman. Sa twa to biznes. E Allah subhanahu wa ta'ala, an retour, kan li pe aste ou nafs, ou sakrifis, ou kantite zefor ki ou pe done dan din, e li aste ki kantite peysa ki ou pa ou gard dan kont labank ki pe ogmant zero, non. Ki kantite ki ou done pou so plezir, ki kantite ki ou ed dimoun pov pou so plezir, بأن لهم الجنة, ena pou zot paradi. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ki fer konn sa, par sakrifis ki ou fer, par kas ki ou depanse pou so plezir, Allah subhanahu wa ta'ala an retour donn ou paradi. Esey kas ou somey enn kout, ser frer, ser. Mo letan, mo lexistans lor later, li enn kapital sa. Tank mo pran li, mo investi li dan zikrullah, dan lobeisans Allah, dan tou seki amenn satisfaksion Allah, mo plas lao, li pe book. E sa amenn nou a reflesi. Hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا إن سلعة الله غالية." Pran kont, sertennman, pri prodwi kot Allah subhanahu wa ta'ala, so pri li eleve. "ألا إن سلعة الله الجنة." E pran kont, sertennman, prodwi kot Allah subhanahu wa ta'ala, se paradi. Li pa fasil pou ou gagn li. Ou bizin fer zefor pou gagn li. E zefor la, li pa pou vinn zis dan lemwa Ramadan. Se enn lane ou lexistans ki ou viv lor later, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين", ador to Rab ziska ki lamor atenn twa. Pwin kestion, nou terminn nou premie khoutba. Si ou finn konpran linportans de sak segonn dan ou lavi, be komie segonn mo'nn perdi dan mwa Ramadan, mo pa'nn fer 12 rakat namaz pou mo gagn enn lakaz aranze par Allah dan paradi? 21 zour inn ekoule, komie lakaz to'nn gagne dan paradi? Komie plant de bon aksion par dir Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Astaghfirullah, La hawla wa la quwwata illa billah, to'nn dir pandan sa 21 zour ki'nn ekoule la, to'nn plant bann pie pou twa dan paradi? Komie? Komie segonn to'nn depanse? E komie segonn ou lertan to'nn depanse dan koz koze initil, dan portab, dan kiksoz ki pena okenn satisfaksion ki Allah subhanahu wa ta'ala met ladan? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allah subhanahu wa ta'ala, bref, li dir dan Koran, lanwit de Qadar, li pli meyer ki 1000 mwa. Dan term lane, se 83 bann lane. Vwala zenerozite ki Allah met devan nou. E konsey ki mo donn momem an premie e nou tou isi, ser frer e ser, pa fie zis lor bann lanwit non per. Manz ar li dan 10 dernie ki reste la. Ou pa kone kot Allah subhanahu wa ta'ala ekrir ou parmi bann ki'nn gagn Laylatul Qadr. Ou pa kone dan depans ki ou finn fer dan enn parmi sa bann lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala ekrir ou parmi Laylatul Qadr. E aksion ki ou fer, li koumsidire pandan 83 bann lane ou finn fer li. Ki kalite zenerozite Allah Ta'ala ena? E li pena okenn inzis. Parski kan nou get avan, Anas ibn Malik, enn sahabi, li finn ne 110 bann ane. Nouh alayhis salam, li finn ne 950 bann ane, zis pou konpran. Nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pou viv plis ki 70 ou mwins ki 60. Hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أعمار أمتي ما بين 60 و70 عاما." Laz de mo ummat li ant 60, 70. Tre pe ki pou depas 70. Si sa, Leprofet inn fer nou kone, get zenerozite ki Allah amenn devan nou. Enn lanwit ki koumanse apartir Maghrib ziska Sehri, enn ibadat ki to'nn fer, li koumsidire pandan 83 bann ane to'nn fer li. Persevere, zordi 22e zour, e nou pou rant dan non per. Profite, ser frer e ser, dan ninport ki variete de ibadat, investi. Dan fer namaz, dan demann pardon, dan depanse, dan al rann vizit ou mama ou papa, dan anbras ou mama papa lor so fron, dan okip enn dimoun ki pov, dan anlev enn kiksoz ki kapav fer dimoun ditor lor semin. Fer li dan sa bann lanwit la. Profite. Petet Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou parmi bann ki'nn gagn Laylatul Qadr. Deziem pwin a fer resortir, se ki kan nou rant dan 10 dernie zour, nou ena enn ibadat spesifik ki nou apel Zakatul Fitr. Morisien konn li kom fitra. Pa oubliye, sa osi ou bizin tire, e meyer ler, se avan ki enn dimoun li al fer Salatul Eid, li 2.5 kilo nouritir ki ou manze, setadir lafarinn oubien dile, oubien diri, ou pran li, ou al aste li, ou al kit kot dimoun mizer la. Inshallah, petet bann frer ki pou la, pou kapav donn plis de klarifikasion lor la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.